Yo, what up, guys? Your boy Young Kim 112. I'm here to represent Nokuthula Mahlopho all the way from K-Fest. You know how it is. Uyaqaba lezi zinto lezi zokuthi uyashaya izinto zakhona, uyapresenta. Bhekani-ke manje, uniphathele izinto ezi-right, uzosho ngale show yakhe ayiphethe nje ezophuma khona khona manje. Ungakhohlwa phela Nokuthula, i-TV representer. Enye mthembu kabi, ushaya into zakhe ngomumo, asimbhekeni. Siyamashita nanso-ke sesimtholile-ke lo muntu nesimfuna Nokuthula Mahlophe. Ungakhohlwa phela i-TV represent enye inswembu kabi kabi, bathi siye kuyo. Sawubona Nokuthula. Ha, ngiyaphila. Nisifuna ukuthi usitshele more about le show ozoyivula, sibone amahemuhemu. Anyway, I got this idea because I wanted ukuthi sithole i-chance as ama youngsters wakusasa walama ekasi. So this is for amakasi rappers and singers, giving us a chance ukuthi abantu basazi nomculo wenu, and me as the MC wala ekasi. So this might help us guys ukuthi sithole like ukuthi sibonakale ukuthi what are we doing. Athi ngihlale phansi ngizwe kahle le ndaba yakho emnandi. So I think I'll give you a brief on what I'm going to be doing. Maybe ngikuzise ukuthi like ngiphethe. Athi sizwe ukuthi uphetheni. Ngicela ukuthi ungamangali because this is amazing. Okay, manje igama le show yini? It's Kasi Rappers, guys. It's about you. I would really love to thank you very much, Young King, for giving me this opportunity. Hopefully it will take me somewhere now futhi. So nje, I think it's going to be nice. So sebenzisana and focusing is italent lethu. Yeah, so I'm glad ukuthi ngizosebenza. Yeah. Ah, Nokuthula. Ungakhohlwa Nokuthula Mahlophe, TV representer all the way from K-Fest. You know how it is. Young King 102.